Ulaika lahum uqbad dar. Nyang keu jih nyang geujok teumpat lé Allah uroe akhirat cukup indah. Soe? Peurtama, ureuëng ridha lagée keuteuntuan Allah. Nyang keudua, ureuëng infak peue nyang geuyue lé Allah. Nyang keulhée, yaitu ureuëng nyang meundirikan salat. Nyang keupeuet ateueh nama na salah, itôb keusalahan nyan istighfar. Kareuna ka geuyue tadabbur, siuroe seumalam nyoe beuna tadabbur. Taduek, wahai teungku, bak ujong musala, keu ateueh kiblat, tawajoh keupada Allah. Peujam matamu, ingat, dari phon azan suboh, suluh akhé, azan suboh, ingat, sampai ka mugreb. Nah, malam jula sampai keu suboh lom, geuyue tadabbur, geuyue tafakur, geuyue hayati. Ho ka kupakék watée geuyue lé Allah. Dina kaum ulôn inoe hai. Ho ka ureuëng nyang duek di lôn jameun, jinoe ka lam jrat. Ho ka hareuta ureuëng nyan bandum, jinoe ka lôn peura'i. Ho ka usia lôn ka teubuang. Nyan geuyue tadabbur mandum wajéb uroe sigoe. Keutika ie mata rhot, itulah air mata pembeli syurga. Keutika ie mata nyan rhot, ie mata nyan kheueh nyang meureupah-reupah bidadari. Keutika ie mata nyan rhot, ie mata nyan kheueh nyang meureupah-reupah tanoh yungut. Nyan sibagai saksi bisu di hadapan Allah bahwa itulah hamba yang pernah tafakur di masa hidupnya. Tafakur pertama mengenai mutiara indah ya Allah yôh, yaitu usia kita. Al-waktu huwal hayah. Keutika aneuëk murit Imam Al-Ghazali woe gampông, trok gampông beuet na kutreb dan modal leubeh 10 thon, tapi hi muawat, hi muawat trok gampông. Kirém surat keu gurée keu Al-Ghazali. Kirém lakée saboh peunutoh peutuah. Tarekat bék sampai beuet na tapi muawat. Geunaseuhat teuk lé gurée Imam Al-Ghazali, "Hai aneuëk, ayyuhal walad," geutuléh teuk nan kitab nyan, "Ayyuhal walad." Hai aneuëk, dina treb gata ka sapat ngon lôn, treb that gata sajan lôn. Peu kheueh hana trok lom hadis-hadis Nabi bak gata? Meunyoe ka trok keupeue lom naseuhat lôn? Andaikan gata hana trok hadis-hadis dan naseuhat Nabi, peue tapeugét baroekon gata sajan lôn? Keundaki demikian, lôn teutap lôn peugah. Peurtama, nomor satu, kheun Al-Ghazali, nyan nomor satu beutôi-beutôi, yaitu al-waktu huwal hayah. Taingat, hai aneuëk, watée nyoe sumber keuhidupan. Sumber keuhidupan. Teuboh watée, teuboh udeb. Gadôh watée, gadôh udeb. Ho tapakék watée, keunan kheueh udeb. Keulanjut keudua, naseuhat keudua. Wa min alamati syaqawah. Wa min alamati i'radillahi ta'ala an abdih. Tanda Allah hana tueng lé jih nyan, hana peurumoh lé, hana pakoi lé. Yusarrifuna ila ma la ya'nih. Jih ipakék udeb nyoe, usia nyoe, watée nyoe bak atra nyang hana peunteng. Ha, gadôh meuuroe-uroe hana soe tegur, geuchik hana geutegur, imum hana geutegur, tapleue rangkang bak keudè, taweuet inan, meulasah hana deuh, meuseujid hana, nafakah peurumoh hana deuh, deuh atau hom. Hana soe peurumoh teuh. Keutahuilah, wahai ureuëng Islam, keutahuilah, wahai umat Muhammad, hai ureuëng syik lôn, hai syedara lôn, hai dulur lôn, nyan ka neupeugah lé Nabi lewat lisan nyang mulia, yaitu gurée geutanyoe mandum, imam ahli tasawuf, Imam Al-Ghazali dalam karangannya Ayyuhal Walad, nyan bahwa tanda Allah ka neutiek beuh jih. Ka neuboh, ka neuboh jih, hana tueng lé, hana tegur-tegur sapeue. Jamaah dirahmati Allah.